Taw e aniu Tharuang Cave zauc ta khang pastor kam rui duangna kaman swna tana bam tuang the. Swan ram gu rui taw e ta thau the. Taw thu kalung gu rui tari pat the. Left side tei Tharuang Cave gu ni machang aniu ta gu. Taw thu aniu guay Tharuang kalung gu tangna bam the. Chang si makang gu na taw aniu guay kandih gay na bung gay tuang e. Sum the, sum the. Good. Tharuang Cave bak ni machang the, taw ni tana bammei hei. Tharuang Cave chang kari ga ka si lam ding e. Black top ta sung ga ki. Black top sung tu gay de. Ta thu lam tui kamun parking bam gang tangna. Ari guay hei side swlana bam tuang the. Lam tui kai ngan ni machang ngang the tei si. Aniu guay lam tui kai zauc ta khang nga ngai pang the. Senapati twna kai pang the. Ni pastor deacon pang the. Ni ngang the liangmei aniu tuang pastor the. Kabaanv siam damcloumei maansei na khang zauna, kabaanv siam ta zauna neihlana, chakin swna lung kandiu twna Poubauhmei damhmeipu Ravguangc ruina damcloumei kandih hei di kam gay kan tu cho. Thingbang ngauh ding zauc, duithuak dui gaymei luang kai, puan dui gaymei tiilou twna kabaanv siam ta aniu zauc tuang tuang the. Praise the Lord. Thank you. Mi hei taw lang hei kabangc khou dui luangna bam e. Rey nungc rui ra rui kasiamhlou duhmei pum e, maansei rui kasiamh mak ge. Hei duithuak gay twna lung kaimei thi chi duithuak si. Hei kabangc bik ni kei da rui the. Hei thu hei kumna luang ta kan tuang the. Thuk sina tu luang ta kan tuang di si. Ra rui talou duhmei pum. Lam tui kai khou ni mun the. Hei phou bammei tei dui luang ta kanmei tei kabangc. Sing thu hakmei de. Dui the, hei bang khou luang bammei niwmei ring ring bammei tei dui the. Mi ni Tharuang tuang lam tui ka phou alam pan bam kha re. Aniu kabangc guayna ta khou rui tei phou kaina ta tow dat puni. Kabi bangc bik tow rui tei the. Hei koi ni kaphou kai khana der tuang e. Hei ni cave rana di the. Bun the khui hei. Lam tui kai main door, main gate the mi hei. Hei hei kadang naimei ti thuk nunc pang the. Kabangc tun aniu ra pum twna ta towmei tei, ipui tuang di thuk lung kan the. Tingriu ranmei ganv twn khou tui dui rulung padik bam tuang de, taw put ru guay a. Zauna bammei tuang bam khou aniu ni, khou zaulou ni e twna taw hei ta thau puni the. Guanimei maansei aniu pum pumang tu guay kaganv guayna mak thelou the. Aniu ta changzaylou nimei zauc pu khou ni aniu kanac rui siamlou o. Kakhou ningting gaymei tiilou o. Aniu meic kathuicna ta Poubauhmei khat rui duanglouna, tagut pwkhou Pu Ravguangc le, aniu khou pumtan kathan lat towna, guangna zauclana bu padan mak sa ni khou nang rui aniu ta tachamlou tho twna, nang khou sinlouna kabam kabui bam guay ni tang e. Amen. Tau thu Lamtuai kai mun hei gutna bam the. Main door khou rui gut kauna bam the. Ravguangc tuang baan siam charynmei tuang taloumei tei, niw zauc taw khou gaymei tuang the. Tau thu kep hei thuk khit thuk khiu kan the. Ni sai khat ta kanimei the. Solar light lou twna gana bam tuang e, kahu nung ti zing zingna bammei tuang e. Kapang tu phou e bam bam ta mi e. Ra na thing rumloumei na kan tuang e. Thank you. Lamtuai kalung aniu taw taw guna bam tuang the. Step step hei guna bam the. Thuk simei the. Khun khat dui rui dui tim chwn tuang taw gu bam the niu. Ra rui na rumloumei duhmei thing e twna sa e. Za tei tuang phone tei light ti paza how than mai khang. Phone na naimei light kap paza. Mi hei ra nunc ni rumloumei thing e twna sa e. Taw de. Hei tu ra nunc swna thing swna rumlou paza the mi hei. Hei pu hei por thing taw tu bam de, thing tei taw na twn the. Thuk simei khou lung khou tana bam tuang e, tharon kep tu bam ga mi hei the. Na zingmei tuang de tiki thu. Government rui na solar light lou timei zana tagayna tana bam tuang e. Kahu nung tu mi hei zing hang tana bam bam de. Aniu gani bam hei. Ra ram na matui mi bam. Social gathering bam bam twmei tei aniu khou tang zay pen the. Mi hei ni phou kai kalang na gunuhmei chang mu e. Ra rammei matuimei. Ra rammei tuang community hall twmei kami hei the. Ra rammei hei meeting na lakhan swna bammei bam the. Kaniw community hall government na talam ga ra rammei tuang government na talam bam the. Railway kachari the. Railway sung susuina bunker hei mathang mathang swna tang gulouna bam the. Step khat thu hang mak gu ta kan di twna. Hei bi ke step khat. Hei bi rui na step khat. Lamtuai kai ta khou bam ki hi rui na khang ni the. Gung tana bam gaymei di the. Ne step khat. Tau hei downstairs kei ni masang tana bam gay tuang the. Ngak pui tuang ding e kummei hei. Tau hei ti thuk tei ta lam pat nimei mun patna bam tuang the ni guay. Ta kan patmei Lamtuai kai kabang sana guang patna tau hei. Mi guang phou pat tuang the. Hei ma downstairs ta hei ni ta patna bam tuang e. Ra pum twna naimei bam tei. Phang kai khou how bammei ti thuk tei mi hei the. Mi hei rui na kaphou kai khat guay dat nimei mun the. Mi hei downstairs guay nimei the tu e. Tau guay dat nimei rui na upstairs ku dat nimei sang mun the mi hei. Ai lau lau na ram gay di hei hui e. Mi hei upstairs ku nimei corridor. Very, very dangerous point. Thiam suimei phou kai khou tiap gu di he, taw e run hak na tui gu tuang he. Tan rui tan tui gu di he. Za pu kasan sang mai tan gu kung mai tan the phou kai thiam twna. Hei hei climb bou sw khou ta bun the kathakamei step khat. Khou za pu khat hei ku tana mu tuang the mathang mathang. Tuai kai twna bam kahi rap di the, zing zing mam ra the ram thiang mak khe. Mi hei government light fitting swlou dumei e. Kumna mi hei Lamtuai bammei bam twmei ki mi the. Interesting sw hakna kep khou tana bam gay de. Thiam de tu tiki kani tani hakna tana bam e, za guay tina thungc ku e. Na club club khat tiap tu bam gay the Lamtuai kai tamei kiu. Tharan kep, tharan kep hei tu sini Manipur da. La tei upstairs ku tuang the, taw e downstairs kei dat pan the ni guay hei. Downstairs. Ta hei khe gulai na de the, pey nang thiammei bammei de the. Ti gu dat kan the. Gu dat pan the ne ta kabang kha kha. Khou lung de ke tip tip pleng de. Pan tam khat sini mak e. Za pu ni, kalan dan hang kalan dan na bam de. Talan rui lui tuang ni de, humang no, humang lui ra bani ko. Mi tu stadium de na thini. Kala ta community hall ta the, tau stadium de na thini. Nat rui chap chana phana slo de ne light fitting na. Koi tare rui gam de aram talam mei phai pa na, di tho dang na tene na hia. Dui lung lam tuang ni bi na mi chi. Jungle training. Ting le kan hei jungle training. Lam tuai katam kum ta bangai tu ni chi. Ni mo guay na ni ni. Tau lam mam guay ni. YouTube khou zalo la tho lam tuai ka mang mo guay tai. Army training. Ya pu ta guat tha. Thini. Guat bangai tu he ani ko bang hot dui na. Ya pu guat the. Kum tui guat tu the, kum ta bangai tu the. Khau tei phung ko dui phung tu the nang tuang. Underground di tiki tu. Underground. Underground katsa. Kapang ta lak pada pen he ta ni guay. Kapang khou tui tui ngan na kapang pada pen he. Ata ni guay kapang pada kai the. Bi rui loi the. Video de de, capture lou de ata. Tau ani guay. Lam tuai kai lung guay dana kapang padana bam tuang the. Ani guay. Lam tuai kai mun khou pana bam tuang the. Tau nzi mei guay ani guay. Lam tuai kai nung gum nung the mei guay hei. Ya pu tuang bung tei. Ya training ta tan the. Underground training. Hei ni. Underground training tan the mi ni chi. Ani ta kaman sw na ni ta do talam pu the ja aram thalam pu the. Mi hei ni ya ni training ta na kaban na chi. Pu ko tun he tau hei. Mi hei lam tuai kalung tu hei, lung pat mei di thuk the. Lam tuai kalung ko lung pat de dui hei. Lung tu na lam tuai kai di si. E zing zing ho kam tu ni ni. E lam tuai kai ho tu kan hak luk tu ni. E ping tu di lu ko ho he. Sem bau pu tu mei. E kum kabang ko phau pu da mei khat hei ya. Kum lak kum guang ta bang na tu he. Lam tuai kai kum na refreshment. Zang thak ma tu the. Exercise training lu na ta pana. Thei bang sau mei sau. Mungai tu the zin mei guay hei. Senapati Namgalong Baptist Church kina visit sw khang guang ngai tuang the mei guay hei. Aniu tuang pastor tu guan nga kapang na bam kan tan the. Tuang kailung guan mei kiu za pu hi mei thi che. Tap chana gu tu the kamei. Ran hak na gu tu ni. Kamei tap na rest wan hu tau ai. Hei si lam tuai kai kapang pa mak ge, aniu lam tuai kai tuang boundary lung khou. Gap mata khat view. Nai mak pa bam tuang de, aniu guang kan pa dam mak ge kapang. Ngam mak kapang guay, jaga pei rang nai na bam, um zau na bam bam. Hei kumna aniu how mei ti thuk tei. Tui zing zing mei tuang hei pang twna ti thuk tei nai na bam tuang e. Kalun tu how mak ge kati thuk ra sw na bam ni hei. Hei zing zing mei twna, hei lung twna ti thuk khat na ti thuk lung kai na bam e. Kara sw ke aniu ni pat mak khe, ti thuk thu. Hei pang khou ti thuk tei nai the, aniu how mei ti thuk tei nai the. Tau hei bam tuang jaga hei lam tuai kailung di e. Kakhun swna bammei ta torchlight kau kuna ta zau bam tuang e zi ni guay. Tu kapang pu ta ni mi chang the mi hei. Ta aniu guay downstairs kani mi chang riang nai nai lang ni na. Lung gay na aniu guay phiatna bam ngai tuang the. Ta thu aniu guay mi mun te pat ta the. Thank you. Athu lam tu kalam ka tat dana. Kapang bi pat ta tuang the. Mi hei Kading School, Tamei Subdivision tuang student pang the. Okay, tea first and then we'll go forward. Come over here, everyone. Go. Kep guna zau tangna ta tho. Aniu kai han da khang tangna tuang the.